Sadang dek inyo Rajo Siang Tunai mandanga kato Sutan tadi, mandanga kato Sutan Palembang, berang ati indak tabang. Aduh. Mandanga molah samacam itu, maalun molah Rajo Siang Tunai, dipegang malah padang jinawi di Dipacah sakali langkah tigo, dielo suruik co batanam, dijambo bantuak basiang, indak tabado berang ati. Urang bagak nan ka namonyo, tandonyo berang rajo tadi, lah merah mato bantuak sago, sonsong bulunyo bantuak saga, naiak ampadu ka talingo, tasingguang ka runtuang miang. Talajang ati nan balado, indak tabado berang ati, dipacah-pacah lai langkah kini, lah dielo langkah ka balakang, dipancuang Sutan Palembang, tumpak kapado Sutan tadi. Tumpak ka Sutan Palembang, padang manengginyo maranda, padang marandanyo manenggi, padang ka tibo lah nyo lapehkan, lah tibo molah di Gandoari, bunyi kakupak Gandoari, mahariak Sutan Palembang. Mahariak Sutan Palembang, dangakan bana molah di rajo kini, kok iyo rajo urang bagak, patuik rang ambiak jadi rajo, sagalo rajo pandai kini. Sagalo kuaik rajo kini, maramba rajo kuaik juo, sapandai ko rajo di maramba, atau manokak caro kini, kok nyampang lapeh ka kampuang kami. Lai namuah rajo ka kampuang ambo, iyo sawah laweh di sinan, co itu bana katonyo kini, mandanga kato Sutan Palembang, ati rajo batambah berang. Ati rajo batambah bangih, kini co iko lah nan di Sutan, den pancuang sakali lai, co itu kato rajo tadi, mandanga kato macam itu, nyo pancuang di Rajo Siang Tunai. Padang marandanyo manenggi, padang manengginyo maranda, padang manukiaknyo pijakkan, tasilanca tibo di kaki, tasilincia tibo di padang. Mahariak Sutan Palembang, o rajo dangakan bana, kok lai namuah rajo ka kampuang ambo, sakuaik iko rajo kini. Lai pandai rajo maramba, kok lai namuah ka kampuang kami, sasok lah ngawe tingga di sinan rajo. Ati rajo batambah berang, tando berang rajo tu kini, lo elo langkah ka balakang, lo cubo sakali lai, ka nyo pancuang Sutan Palembang. Tumpak di Sutan malarang Palembang, indak ka nyo duo kandak alah, padang maninggi memang maranda, padang marandanyo maninggi, padang ka datang di sonsongnyo, nyo nanti jo kaniang maso itu. Nyo nanti molah jo kaniang maso itu, balakak tibo di kaniang, bunyi manggado lah bawak mati, bunyi manokok lah pinggan karang, mauyie umpalu begu, baguluang padang ka puntiangnyo. Indak talok malah sabagai juo, indak dimakan di malelo, tak talok dimakan basi, lah ilang aka lah dek kanduang. Lah rajo antu nio tuan. Bakatolah Rajo Siantu nai kini, co iko diang Sutan dangakan bana di nangkodo pelang nan datang ko. Ko tak talok ang dimakan basi, ko tak dimakan di malelo, kito cubo tangkok manang ko. Mandanga kato caro itu, manjawab Sutan urang Palembang, dangakan bana lah di rajo, tumpak di badan ambo surang, pintak buliah rajo kandak balaku. Ko tak pueh rajo jo basi, ko tak pasai rajo jo padang, ko iyo tangkok manangkok, buek lah langkah nan di rajo. Hanyo buek langkah sakutiko, samonyo pacah langkah tigo, samonyo elo lebak batanam, samo manjambonyo co basiang. Malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek lai ka diraiah, samo manangkok lah kaduonyo, lah malang tibo di rajo, lah mujua Sutan urang Palembang, tatangkok Rajo Siantunai. Sato tatangkok Rajo Siantunai, nyo bakati-kati malah pinggang di lutuik, tibo tangan di mari rajo, nyo bagiak rajo di Sutan. Mancaliak malah tangan lah tibo, bagiak lah tibo sakutiko, taputia incek mato rajo, mamanarang ajo lah diak kanduang. Ka Sutan lah tangadi otek. Mamintak ampun Rajo Siantunai, ampun baribu ambo di nangkodo kali ampun, sajak di buah tapak kaki di ateh selo ka basang. Co itu bana katonyo kini, kato bana kini ka ambo sabuikkan, asa jan ambo Sutan bunuah mati, ambo ambiak molah kini ari, ambiaklah kapa nan limo ko, kami angkek basamo-samo, iyolah Sutan jadi rajo. Parentah saradadu banyak, tapi kok nyampang lai ambo tak dibunuah, angkek juo jadi dubalang tu mah. Lah galak Sutan urang Palembang mandanga kato Rajo Siantunai, iyo taraso bana dinyo nak bapangkat, lah jatuah inyo jadi rajo, bakandak jadi dubalang, co itu bana inyo kini. Tumpak di Sutan rang Palembang, urang pangasih rang panyayang, paibo bana mamandangi, tumpak kapado Rajo Siantunai. Inyo baranti jadi rajo, bagantian jo Sutan rang Palembang. Baitu bana sakutiko, tapi dek Sutan rang Palembang, lah nyo ibakan ka nan lain, nan randah ka nyo patenggi, nan di bawah naiakkan ka ateh. Rajo nyo ambiak jadi dubalang, dubalang ambiak jadi rajo, baitu bana parentahnyo, dituka merek kapa banyak, sato dituka merek kapa bamerek Sutan Palembang. Lah sudah timbang tarimo, lah kalah Rajo Siantunai, kapa bajalan tangah lauik, pelang balayia di lauik, tabang lah kekek di salido. Uruik sayoknyo salai-salai, layia taenjek badai tibo, lah mandanga bunyi layia sawai, indak tabado dek lari pelang, babanda-banda lah si lauik, mangguluang kasua lah di aluan. Indak tabado kancang larinyo, sapantun pucuak dilancakan, nan bak leh kuciang lah lapeh sanjo, nan bak kumbang putuih talinyo, indak tabado lari pelangnyo. Dek kancang bana lari pelang, lah cukuik ari tigo ari, lah cukuik malam tigo malam, den bilang Puti Jinten Korong, masih nyo tagak di aluan. Nyo layokkan pandang nan jauah, nyo tukiakkan pandang nan ampia, maalun Sutan rang Palembang, kini nyo sadang mangamudi, Jinten Korong sadang jo Rubatu mancaliak, kini di aluan takajuik Puti Jinten Korong. Takajuiklah Puti Jinten Korong, onde dek kanduang Sutan rang Palembang, babaliak kito ka nagari, nan iko indak ka talawan, iko daerah dek Bandaruhun, di siko si kapia banyak, kapa bajaunyo sangaik banyak, sabanyak 201, co itu bana kato Sutan. Itulah kato malah Jinten kini, baitu katonyo katokan, tadanga kato Jinten Korong, sinan manjawab Sutan Palembang, onde dangakan lah di Aciak, Aciak kan jadi jarah batu. Aciak kan jadi jarah batu, itu bana katonyo kini, lai jaleh malah di Aciak. Parentah datang dari ambo, parentah ambo ka dituruik. Itu bana katonyo kini, indak guno dirantang lamo, indak tabilang lamo lai, sadang untuang ka dianalah. Maalunlah Sutan malah kini, den etongkan inyo maso itu, dek berang ati mamandangi, lai jaleh di Aciak kini, baso kito di dalam rantau, lauik sati rantau batuah, banyak sapaan tangah lauik. Kok tibo si sanjo rayo, kambiang sialo mamasuakkan, kok tibo Aciak sakik kapalo, paniang sialo manduduakkan, itu bana katonyo kini, antah ubili tu tatampak, antah lai jin nan malinteh, antah jin lauik nan mangasa. Takajuik Aciak tangah lauik, kok takajuik mati ambo tak tahu. Kini tanang Aciak malah kini, mahadapi barang suatu, itu bana parentah Sutan. Itu parentah dari ambo, mandanga kato caro itu, kini co iko di dek kanduang, kok iyo samacam itu, lah sanang pulo ati Aciak, co itu jawab Jinten Korong, sinan bakato Sutan tadi. Dangakan dek Aciak sabananyo, ka balakang Aciak mangamudi, nak ambo tagak lah di aluan, parentah ambiak lah dari ambo, parentah datang lah dari ambo, co itu bana lai kato Sutan. Mandanga kato caro itu, lah sanang atinyo kini, ka balakang nan Jinteng Korong, di aluan tagak Sutan Palembang. Satonyo tagak di aluan, parentah Aciak turuik dari ambo, sungguah uikkan pelang nan gadang, uikkan kamodi agak saketek, sungguah kabia beko parentah ambo kabiakan, molah kamodinyo nak tanang palayaran kito. Co itu bana katonyo kini, den bilang Sutan Palembang, sadang dek untuang inyo sorang, inyo lah sanang caro itu, nyo nyatokan sabalun nyato, nyo adokan sabalun ado. Tabuak maripat jo hakikat, nyo pasang cuco manusio, nyo lapeh cuco manusio, ka bakeh rajo nan banyak, kapado molah saradadunyo. Satonyo pasang cuco manusio, tumpak di urang nan kanainyo, nan kanai cuco manusio, nan mato lai mancaliak juo, tapi co mato lauak tukai mancaliak lai manampak indak. Co itu bana malahnyo kini, parentah dari Sutan Palembang, kini co iko pelang lumuik lia, pagadang langkah dek kanduangi, pasingkek rantau nan kontanai. Danga di Aciak Puti Jinteng Korong, parentah nan ka ditarimo, sabalun tampak merek palarangan, balun balang abualah o Aciak. Lah pelang lah kito dek Tuan ai. Kato sampai samaso itu, lah malanca pelang nan gadang, ndak tangguang kancang lari pelangnyo, tuju molah merek palarangan. Sato tibo di merek palarangan, sawo jatuah pandarek lakek, lahianyo puluik ka tujuangnyo. Lahianyo puluik ka tujuangnyo, umanat jatuah sakali, yo ciek ai Puti Jinteng Korong, kok datang rajo mananyo, atau dubalang disuruahnyo. Nyo tanyokan nangkodo pelang, katokan ambo nangkodonyo. Katokan yo ambo nangkodonyo, kato sampai samaso itu, sinan manjawab molah inyo Jinteng Korong, lah sanang diak rasonyo ati. Laloklah Sutan di aluan, Jinteng Korong duduak di gandoari, kito tinggakannyo di sinan. Kito bilang Rajo Kilangan Basi, sarato Rajo Sipitoka batigo jo Rajo Sianggarai, Rajo Ruhun sadang di tapi, den bilang Rajo Kilangan Basi, parentah jatuah ka dubalang. Kini co iko malah di dubalang, dubalang kini nan barampek, barangkek kini ari juo, pai caliak pelang kurang aja tu, pelang dari ma tu datangnyo. Di sia dapek paramisi, barani balabuah nan di sinan, indak kok tahu tando palarangan, di merek bananyo balabuah, co itu kato rajonyo, parentah datang dari rajo. Asa parentah dari rajo, capek dubalang ka barangkek, maalun dubalang nan barampek, patamo Panglimo Taduang, kaduo Panglimo Basi, katigo Panglimo Tabek, kaampek Panglimo Bana. Lah tibo dalam sikoci kaampeknyo, dikayuah sikoci kapa manuju pelang lumuik lia, indak tangguang kancang larinyo, nan den bilang dubalang tadi, nan maalun dubalang inyo. Nan den bilang Panglimo Taduang, bara sanang atinyo kini, indak tabado dek gadang ati, mungkin lai pangkek lai ka kanaiak, tatangkok urang lai di pelang ko. Bakato malah Panglimo Taduang, kini co iko di kalian nan batigo, rombongan kito nan barampek, kok tibo beko di pelang tu, bialah awak den ka batanyo. Sabab den Panglimo Taduang tasabuik sajak dahulunyo, kok taduang bisonyo sangaik santiang, co itu kato Panglimo Taduang, sarik lah biso ka tawalan maningka Panglimo Basi. Kok nyampang tibo beko di pelang, ma kalian nan batigo, rombongan kito nan barampek, bia den beko ka batanyo, sabab den Panglimo Basi, yo basi lua jo dalam, yo basi kaki jo tangan, baitu kato sorang-sorang. Manjawab pulo Panglimo Tabek, kok nyampang tibo beko di pelang tu, indak kalian doh ka batanyo, bia awak den kini batanyo, sabab den Panglimo Tabek, lai tau ang den Panglimo Tabek. Mangko banamo iyo ang Panglimo Tabek, urang ka lalu wak den ambek, urang tadorong wak den sembek, urang tagolek wak den kabek, co itu kecek Panglimo Tabek, itulah bangga kasantiangan. Manjawab malah nan sorang lai, nan bakato Panglimo Bana, kok co itu dareh kalian, kok co itu bagak kalian, tak usah beko batanyo, bialah ambo ka batanyo. Sabab ambo Panglimo Bana, mangko banamo Panglimo Bana, bakato bana salalu, mancari kusuik ka salasai, mancari karuah dipajaniah. Lai tantu diang kito salaku jadi dubalang, jadi suruahan rajo juo, gaji kito tak ka batambah, malakik mati ka co iko juo, kok umua panjang rasaki diagaan. Bialah ambo ka batanyo, buliah nak samo sanang timba jo baliak, mati malah rimau balang tak dapek di kito. Mati gajah gadiang urang nan ka punyo, kok manang bana rajo kito, gaji awak indak ka batambah, ka co itu juo lah diak kanduang. Oh lah gaji lah awak diak. Mandanga kato malah Panglimo Bana, dek panek tangka jo bagigia, lah tibo di pelang lumuik lia, dek dareh Panglimo Taduang, dek bagak liau tu kini, ma liau Taduang sabananyo. Dek talabiah bagak malompek sajo, malompek ka dalam pelang gadang. Sato tibo di ateh pelang, barahe gang Panglimo Taduang, mananyo Puti Jintan Korong. Ma nangkodo pelang iko, bari luruih ambo batanyo, co itu bana katonyo kini, kato sampai Puti manjawab. Bukan ambo kini nangkodo pelang, nangkodo lalok di aluan di Nangkodonyo lalok molah di aluan, sato tasabuik caro itu. Marentah ampang Limo Taduang, baralah gadang atinyo kini, dicaliak nangkodo di aluan, anak ketek jadi nangkodo, raso ka dikutak sajo, co itu bana ampang Limo Taduang. Malompek malah ampang Limo Taduang, mambawo padang nan salai, sato tibo di sinan lah kanai hariak, awak tibo urang mangecek, mahariak Sutan Palembang. Dangakan bana di urang nan naiak kini, di siang dapek paramisi, barani naiak pelang ambo, co itu kato Sutan Palembang. Mandanga kato caro itu, lah tabik takuik Panglimo Taduang, indak bataduang-taduang awak. Ndak talok doh lai manjawab kato, ndak talok bakato dareh, bakato jo lunak sajo, dek nangkodo dangakan bana. Bari luruih ambo batanyo, pelang ka mano dek pelang iko, atau kok pelang lai maniago, atau kok pelang malah sasek jalan, co itu bana katonyo kini, antah kok pelang sayuik baka, atau kok pelang naiak parang. Manjawab Sutan Palembang, kok Sutan manjawab maso itu, sarik bakato lunak-lunak, sarik bakato lamah-lamah, bakato dareh salalu, dangakan bana di urang nan batanyo. Dangakan kato dari ambo, ambo kamari sakali ko, bukanlah pelang ko sasek jalan, indaklah pelang maniago, bukan lo pelang sayuik baka, iko nan pelang naiak parang. Sirangkayuang di buah janjang, pancarinek di dalam cawan, salangkah turun dari janjang, baniat ka mancari lawan, co itu kecek Sutan tadi. Mandanga Sutan nan lah berang, malompek Panglimo Kasikoci. Malompek Panglimo Taduang, nyo lari Kasikoci kapa, lah baimpok-impok jo kawannyo, balago dalam sikoci, lah lago ang awak lah diak kanduang. Lah samo lah awak. Lah berang ampang Limo Basi, sarato ampang Limo Tabek, cukuik jo inyo ampang Limo Bana, a baa kini diang Panglimo Taduang. Mangko ang pucek tajun ka sikoci, kato nan dareh indak takatokan, ajaan bataduang-taduang juo. Saketek itu nangkodo pelang iko, indak lo talok diang mangajanyo, co itu bana katonyo kini, manjawab ampang Limo Taduang.